diri sa aton channel, no? Pirot Aramis. Antes kita magpadayon, yari anay, ining kapag panagbalaan. Balay naman at siyang balay na tunay kaglaping unanan Unahong lamang mga katahuran Sinmaayong gabi, sinmaayong gabi Kamu panakata Malayong nga lugar akong sinalitan Ikan sa ulyong pinayon sa silangan Matamo na bulag ang akong nakakirang Dirisinin hardin, dirisinin hardin ako nakakutan Pilit kasi pero piling pagharanan Kalaksan lamang sang hingkang upang Kapagkari mapaliwali pa Buot mag-ihabyan, buot mag-ihabyan sa inyo talaga Salamat sinyo na balay Sang inyong pagpatong sang aking panabay Lumatong sa dukhan, lubos na kalipay Ang napatyagan ko, ang napatyagan ko daw halos masaysay Ang kasing-kasing ko puno sinalipay Salamat, salamat sa inyong pagpatuloy O Senyor Tagbalay Okay, no? Ito, no? Bilang pang intro na to, no? Sa sining aton kalingawan, Pirot Ranista sa aton channel, no? Yari, no? Magdulong naman kita sa inyo sa pila ka mga paano, no? Kaya timpog dinigali sa buong sa mga father, no? Happy Father's Day lang sa inyo tarantara, no? Sa bilog ng kalibutan, no? Sa bilog ng kalibutan, mga tatay, happy Father's Day lang sa inyo tarantara. Yari, no? Ang ambahanon, nagahit, dulong ako sa inyo, ining nagatigulo, gugma, sang gugma. Sang gugma, gugma sang pagigugma anay katulad sang gugma sang kiskis na punay bisan wala sing mangga kapag tulog sing kalipay mangkaranong sa gugma kapagpalagaanay gugma
sang tugma, tugma sang pagkikugmaanay, katulad sang tugma. Ninunoy kakinday, kulang ugma gani, ang magpanalaytay, handa na mahamulat sa iluya kagamay. Tugma sang tugma, tugma sang pagkikugmaanay, katulad sang tugma, sang mahirap na pagkabyanay, kung ang isa't isa tampat makibagay, sobra pa sa utot ang katampis ang pagtambanay. Tugma sang tugma, tugma sang pagkikugmaanay, katulad sang tugma, ni tatay kagnanay, ang mga kapuhan, ang mga kabulay, ilaging pakibatok sa kasakit kang kalipay. Tugma sang tugma, sang pagkikugma sinsiro, katulad sang tugma, nga nakikan kay Kristo, bisan ang kabuhi, iyagin sakripisyo, bangod sa pagpalanggap sa mga tumulong. Tugma sang tugma, sang pagkikugma sinsiro, katulad sang tugma, na nakikan kay Kristo, bisan ang kabuhi, iyang naging sakripisyo, bangod sa pagkikugma sa mga tumulong. Iyang naging kabuhi, iyang naging sakripisyo, bangod sa pagkikugma sa mga tumulong. Okay, may ito no, ang ambahanon nga nagatigulo ng Google. Iyari pagid no, ining ambahanon no. Ay dulot na itong sinyo, nagatigulo ang eclipse. Wala ka palariho, katulad man sa ugali sang tao. May bukalahan at may ipupado, may nabuyo sa malain nga piso. Subong man sa mga iskila, na mahilig sa pulo barkada, mapuyo na galing sa higara, madalas sa papatinang pagkakawala. Ang makalulukoy sa tanan, sinanay si tatay sa puwian, nakasala sang sarang mautang yan.
Paglipas sang isa't kasimahan, sinunoy naman nagtiligrama. Nanay tatay kari kamo insigida, kay si Intay nangilot sa nobyo niya. Tanong sa pagtimuha ni tatay, para lang kay tuloy kang Intay. Sa handong ang mapatapos ang kurso, kapaslawan ang naging kabayo. Matahong tulukong sang buwan, nga nagasipan nagsasidlangan. Hinalit lang nagkuntat ang pagsika, kay kinlamon sang swapang nga bakunawa. Katahong tulukong sang buwan, nga nagasipan nagsasidlangan. Hinalit lang nagkuntat ang pagsika, kay kinlamon sang swapang nga bakunawa. Kay kinlamon sang swapang nga bakunawa. Kay kinlamon sang swapang nga bakunawa. Okay na, humuyo to ang ambano, no? Ang dulot ginaton sa inyo, no? Sa tiyon subong sang Father's Day, no? As tugal nga ambano man ginahalad gid sang mga father, no? Sa aton nga mga pinalangga nga mga viewer, no? Labi na gid sa kay Ma'am Mary Cabardera, no? Ma'am, salamat gid, no? Nga padala mo sa ako, no? Madamo nga salamat, no? Kaga dako gid ang aton nga pagpasalamat, no? Halin gid sa libuton sa aton kasing-kasing, no? Nagpasalamatan gid ang inyong kinabubuton, no? Sa aton nga pag-suporta diri sa aton kalingawan sa Pirot Haranista, no? Subuman sa kay Ma'am Emeline Pedregosa, no? Kag sa kandaya Ma'am ukod sa kay Inday, ukod sa kay Ma'am Health Chances, no? Sa kay no? Ma'am Jima Muniba, subungman sa kandaya Abian Bubuita, no? Kaya Abian Fidel Rabis, no? Subungman sa kay Inday Lori Abuela, no? Labi na gid sa atong mga pinalangga nga naga-suporta gid, no? Isa ka ini ka pa. Toto Edward, no? Happy Father's Day, no? Thank you gid, no? Sa inyong pag-support diri sa aton. Damo gid nga salamat. Tugtog na kita karon sa kuana sa Arimi, no? Grantaos ng Edward Karon sa Subong. mga alas 7, hasta mag alas 9. Grantaos Sa Arimi. No? ng Edward. Oh, madamo kang salamat to. Antes na kita na magpar. Huway-huway na ta kag bato na kita sa pila ka mga shoutout. Gikan sa ato ng mga kautura. Mabasa ta comments. Happy Father's Day, Lord. Sambal ni Nelson Landero. Happy watching. Mayong hapon sa inyo tanan, kag Happy Father's Day sa iyo, tatay. Pero talin sa kay Wilmer Antonio. Happy Father's Day, tatay. Enjoy your day watching from Canada. Sinong Thank Eduardo? you. Happy Father's Day, tatay. Pero watching from Dubai, UAE. Halin sa kay Fe Tumangday. Happy watching. Thank you kids sa support ninyo. Happy watching sa kay Julieta Bionat. Happy Father's Day ka, no?
Happy Father's Day nung Pirota Managerski Drago TV. Happy watching. Okay na? Yari no. Gadulong naman kita sa inyo. Sa hambahan no. Negatibo. Mga adlaw sumong sa no. Ito yung sa pagigugma no. Ng gugma. Okay no? May ito na gugma no? Ang ginadulot na po sa inyo. Yari pagin no?
Arya. Ini ang bahanong galing na nagatiguro. Sino ang dapat masulot? Atong napapilang kinitanong Katang isa balik na pasimpagada Kapit susang anak kinahinap muna Nagpaputang pagkatapaputang pa sa mga kahayanan Maayaw man tanong paggusto-gusto Ay hindi dapat katawag na pigado Kapag kung mabuyo sa madamo na bisyo Halos na po, karton halos na po Karton na atong nasipo Dapat kidnatang sa mga kabataan Ang pagpinat kulang sa kabataan Ang pagpalang ka na pagkasano ka Isang kasing kinatulang Pag-ingatang sa mga kabataan Pag-sakripisyo sa mga kinikanan Larong trahedya na pag-ibahukan Lamang mapahagong lamang mapahagong mga kalungganan
Okay na, ito ang bahanong mga nagatikulo sino ang dapat masulong. Okay? Antes na makita na yung padayon, huway naman na yung alagad nyo, no? Okay, isama lang. Kuhan naman kita rin sa O, mga basa ka comments. sa aton ng mga kauturan. No? Happy Father's Day. Tay pirot kag Happy Father's Day sa amon tatay Pandoy. Pandoy request ha. Pa-request kami tulo sang ulan hambal ni Rems. Okay na. Isama lang siya na. Shout out sa sa Isinagalantaw subong mayong hapon. Naliligo sa paano? Ano na? Kailangan din kayo pangitaon tanong ito na, no? Tulo sa ulan. Jadi galit na. Ito yung mong ginapangabay. Ayan, siyempre. Okay na. Pari. Tulo sa Okay na. ulan. Wala sa payan nga subong nagpagkati ginapangabay. Subong nga tayo ang timpo, no? Medyo nag-ainit. Kaya tag-uob. Ay, yari ang ambahanon nga ginapangabay sa tulo. Sa tulo sang ulan, akong mapagyagang sa mga palad ko ako lang itaan. Ang iyong linday may dalang kaiban sa tulo sa ulan. Tumutunan na lang sang ulan akong madugtungan. Matamis mong iyong nagulipon sinubukan. Napananaw ko ang iyong larawan. Gusto kong nagsulat ang mga kahilaw inaantos naman. Ang iyong kaanyan ikaw gitla ipayon ko ikaw sa tulong sang ulan. Sa tulong sang ulan akong mapagyagan sa mga palad ko akong napagitan. Dalang kalipay sa tulo sa ulan ang tumulong ang mga kahitlaw inaantos naman. Ang iyong kaanyan hindi kumalimutan. Nasaan ko hindi ikaw gitla ipayon ko ikaw sa tulo sang ulan. Sa tulo sang ulan akong mapagyagan sa mga palad ko
sa ulan na lang. Ang iyong hindang may dalang kalipay sa tulo sa ulan. Handumon ko na lang. Okay? Umuyag to, no? Paano naging pangabay, no? Nagatikulo sa tulo sang ulan. No? Yari pagid, no? Bilang pinapangabay gito ng banon, nagatikulo, dulong ko sa inyo, sa kabanon, nagatikulo, handuman. Swerte ko kitbalak ini ay harap. At sining akong kapalaran. Ginawa ko naging bayakan sa lapas dahil nagkalalaw. Sa diin ko nabalapang itao ang matamis ni mo na pulong. Tulong mo nagitulong sa akong kapahalipay. Kamuhin sa karoon, kisalan mo ang dangatong. Tutunugin na pagkabatulong ay iningalawas, bisan ang dangatong pagkabatasan ko sa may swerte ako. Lagi ang singsing batuna, bawang oras mo kita. Ilway ikaw sa aking paglagat at pagpapalipay sa iba. Ilaw sa ilang turawan, talipay natin sa luha. Talipay na walay katapusan na mga pag-ibig. Talipay na walay katapusan na mga pag-ibig. Nga handumanan. Okay, no? Tumili to. Ang bano, no? Naging dulo at sa inyo, nagatikulo. Handuman na, no? Taga-artist na nakikita ko padayon. Ano na makita na isang pilak mga shout out gikan sa aton ng mga kauturan. Pwede ang aton manubasa pa. Hoy, hari di ka si Mira, when nasa ha? Nag-dugsing ka sa nga duwa. Lagi yung kahit si Iya. Lagi sinyasan ko. Kahocin mo. Daro teman. Shout out sa kay Ray Gualberto ngayong hapon.
Happy Father's Day tayo pero tambal ni Grace. Requestin ng Eduardo Rivera kang bahala na ang boss. Okay. Happy Father's Day, Tatay Pirot. God bless and good health. Ano sa kay Princess Aris. Yung hapon, Idol, dugay man ko kalantaw. Live mo ba pa shout out, Idol? Hamal ni Galieto, Lunathan. Happy watching. Ginhalin nato na aton nga parang ginhalin nato na aton nga oras, no? Kay kumo nga ginhalin ko yung mga hungod gini nga ginhalin subong. Wala nyo mayayara na kita sa Rime, no? Nga naga-program kita o nagapagita sarana sa Rime, no? Alas 7 sa gabi hasta alas 9. Di kon wala ko diri mga alas 3, maubol ako sa oras, no? Kaya naghalin ako sa alas 2. Okay, no? Yari ang ambahan ng mga pabayagin sa aton tigalangga nga subscriber, no? Nga nag-pangit sa diri sa aton nga wala gid nag-aso nag-suporta gid sa sining aton kalingawan. Pero taranista si Toto Edward Rivera ang iya pangabay nga bano nga tigulo bahala na ang boss. Sampai sa puno sa tumatito ko ang hintay kong bukat at pinukipato sa walay sa tunga ito'y malipad sabay tayo natin dito tugan na magsamanay sanggol pang-ito para malinaw ang tuyo amin sa kamihan sumali pagpupusugan
Okay, no? Ito, ang banon nga nagatigulo, bahala na ang buwas. Yari pa ito? Hindi naman kita sa banon nga nagatigulo, diin ang hostisya. Ang palamang kita din ng hustisya para sa pigado ng mga biktima. Imanubog lamang sa panguluksang iba, ika'y lungkuligan ng pagkamapunta. Maayo lang iyan ang mga manggaran, kay may abogado nga ginabayaran. Pangungkulhong lang na ganitong kwarta, magkukumpila yung tawag ng justisya. Kung pupus ka pulang ka sa itibalo, kag hindi masaktak sa atong gobyerno. Ang justisya lamang na para sa pigado, yara sa lamig sa kinakalukalo. Ang tawag ng kaso kay magkatalaka, nagkaunat kasubong sangguma. Kung hindi kumpito ang mga ebidensya, malalambito ka na lang din ang justisya. Hindi man mapasol ang atong husgado, kay naputang lamang sa siguro. Kay pinakikit nila si maayo, pasig upang putang ng mga reklamo. Taghimok sa krimen na pinagasaksa, kung sang porsyento sila pinasaka. Sinong nga life sentence ginakadlawan ka, pangod na basabi kay may nanugkansa. Panugyan lamang sa mga pamatan, ang tawag na kaso hindi halang doon. Mananamigong ka na lang sa karunapan nito, tingin ang hustisya para sa pigado. Mananamigong ka na lang sa karunapan nito, tingin ang hustisya para sa pigado. Okay na? Muna to. Bahanon nga nagatigulo, diin no? Ang hostisya. No? Para na sa mga hostisya sa mga wala blama pananaw. Wala makaagom sa hostisya. No? Pamangkot na lang. Diin na yan ang hostisya. What is up? Okay, no? Washington, no? Tatlo pa kanta. Okay, mga piran lang kakanta, no? Mga tatlo kakanta, no? Idulong natin sa inyo. Yari, no? Ano lang na to, no? Riyang na ba
sanglitin na ko nang nagibani Nabukadan. yari nabukadan ang bahanon nga nagatigulo demokrasya ginkalinta. Diyos na labing kamhanap, pagkabait sinamon binangatan, kayang demokrasya Diyos na naging kalimtan, hindi lang sa Pilipinas, maski na kalibutan. Manunod artista, pastor kag pari, kanay sang tanong nga nagkalabanggi, kayang mga tao narugong kag nalaksi, ari-ari kag naglingon ang pagpamili. Apangyari ang mangin kasumbaran sa problema sa buko sa kalibutan. Si Kristo gid lamang ang atong kalampan, at mahilayon kita sa mga katalagman. Yari kami na mga tumuluto, nagdadango, nagkasaligid sa imo, ang pinapatuman naman kusang gobyerno, pilit na mga tumanong sampit sa kinapuputo mo. Yari kami na mga tumuluto, nagdadango, nagkasaligid sa imo, hindi napatuman naman kusang gobyerno, pilit na mga tumanong sampit sa kinapuputo mo. Hindi napatuman naman kusang gobyerno, pilit na mga tumanong santig sa kinabubuton mo. Okay no, amo to ang bahanon nga nagatigulo ang demokrasya ginkalinta no. Yari pagid no ang bahanon nga nagatigulo dipindihan ang kabataan. Mga utong kumapilog di ko na nga makilog yun, ay ang lakat sa atong panahon, nagkalala ang sitwasyon, dapat natong protektahan ang pasdamlag sang kabataan, kaysa hindi lamang mapagtang nagkaabot ang kalalaan. Maghalugit kang pag-alerto sa virus na pinipuso, kay kung sa COVID-19 ka may sintomas, madalahin kitang ilong na pamilya.
Damkit kasing maayo, sundo lang ang mga tutukulong. Kagpanukyan sa atong gobyerno, huwag damkit sa pagpangamuyo. Kagpagsalig sa atong Ginoo, kay may katapusan gid lamang ang aton nga pagsakripisyo. Maghalong gid ka mag-alerto sa virus na piligroso. Kay kung sa COVID-19 ka may sintomas, madalahi kitong na pamilya. Kinahanglan ng magpangaman, kag higit magpabuyan-buyan. Sikyaratid ng kabataan, kung istakli ang kahintangan. Kung ang bata kinahilantang, painom gitlong kag sibinan. Dipindihan sa palatian, agud malikaw sa katalagman. Dipindihan ang kabataan sa malala nga balatian. Okay, no? Umiyato ang ambahanon nga nagatigulo, no? Dipindihan, no? Ang kabataan. Bali isang lang kakanta, no? Ay, dulot natin sa inyo. Ari na lang. Ano lang natin bilang patapusan natin nadulot sa inyo. Ini nga ambahanon nga nagatigulo. Pis-pis nga nabilang. Halos hindi matungkad ang mga problema sa mga katauhan na nagapinitin siya. Kung diliman ko pagsakripisyo sa mga tumuluyong na tumang ikapigado. Ano pala ang tuyo kung mga plano sa tagumalahan sa atong gobyerno? Pagod sa COVID-19 tanan kita ang mga bako na isang pis-pis na sa aula na bilang may gahulat pa ayhan nga kahilwayan ngan kinakikanan para sa ating tanan. Ang pagpangamuyo na lang ang paglabong magun, ang kasulhay atong namaangko. Hindi lamang kita magtulak ng pag-asa, kaya nga itong Ginoo may ginatiganan. Kayang kaluwasan lamang sa tagsa-tagsa kuko nga pagtuong kapagsalig sa iya. Hindi lamang kita magtulak sa pag-asa, kaya nga itong Ginoo may ginatiganan. Kayang kaluwasan lamang sa tagsa-tagsa kuko na pagtuong kapagsalig sa iya. Kayang kaluwasan lamang sa tagsa-tagsa
sa kugot na pagtuot pagsalig git sa iya. Okay, no? Ito ang bilang patapusan natin ng balon. Mga dulo sa inyo, no? Kaga-tub-tub naman sa liwat. Antes kita magpaalam, kung mag-pansin ng dia, hindi magkalimot, no? Diri sa atong channel, Pirot Analista, no? Palihog lang sa inyong mga kilala, no? Subscribe and like, no? Diri na lang kita na yung tub-tub naman sa sunod. Nga din sa gusto ko yung sige ako natak na alas 2, no? Kita ganun kasi. Adios na, adios na, adios na, paalam. Natapos ang panbalay ng daming bungaran. Hapon pagharana tani mangtalagyan. Sa himpit na kagmakuntutam sa langit sa kapalaran. Isang siyang pangabay kay sinyang kabalay. Ako mangila na maanyag magkamusta na ako hindi madugay. Bilang tanda lamang, bilang tanda lamang sa pagkiladahay. Idawat na inday kamot mo na tungo. Bukod sang pagsugid na lang mo kagapiyedo. Kami mo kilala humpak mo nga amigo. Virgilio Silhir naga alias kay biro. Tunay nga Ilonggo. Okay, no? Diri na lang na kita kutob, no? Kagma, mayong hapon lang sa inyo tanan-tanan. Kaga, Happy Father's Day lang sa tanan-tanan ng mga tatay. Tob-tob sa sunod na Domingo. Bye-bye!